Kamu pernah nggak ngalamin ini? Dengar langkah di atap rumah di saat malam hari. Kalau belum, nonton sampai akhir, biar kamu tidak jadi korban berikutnya. Malam itu rumah sepi, tiba-tiba ada suara, langkah pelan di atap. Suara itu makin jelas dan berhenti tepat di atas kamarku, lalu terdengar goresan, seperti kuku menggesek genteng, membuatku jadi kaku. Kalau kamu mengalami hal ini, tetap tenang, cek keamanan rumah, hidupkan lampu, baca doa dan tenangkan diri. Kalau kamu dapat pelajaran dari video ini, subscribe channel ini.